omisa ngami le moto bengazorekhoda le video ke cha kunendiphazamisile manje ndiyibona abako Facebook ekseni ndiqonda this is a perfect example why into ze body shaming ibububhanqa man. It's a made up bullshit edesignelwe izimenxe ezingekho happy ngeziqu zazo to have something to blame because kuma konke inothethwa sisimenxe somuntu esingandazi nondazi ezandenza ndifilishe ngathi ndine depression. Imagine all fucking down ukuthi uyilose i-confidence ne-self esteem kuba kuthiwa imofi and yo movie moze mina inanzoba yiyo nganxaba kusitsho wena even if bendiyiyo so what zidom zonke ezanto eziyana man kube ngase xa uzawunyela mna ube original nami ndiyi-appreciate ba ya uzamile but ke asikho lapho namhlanje guys. Back to le post ndithetha ngapha kufacebook ndivuka kuko lo nobuso ngathi i-gravel road yakutsolo fonini uthetha amasimba ngomnye umjita nqona unice kanjani ke lo bra cha si-screenshot so andiyiboni yonke because ndambhloka kudala mazila sathana unobuso ngathi yitolofia ndandimnqandela apha ethuka uba umile ngathi ligwebu all to find out uba lo swine kwipage yakho usunam naba mna ndiyabhodishema nyonyonywe that same old kaka bayithetha bonke xa befuna u-actor brand new. Andiyazi wayo umntu angazikhathi angancanywa ke qha kunoba bendifake ezi labels ezimenxe ziwoke ububhanqa ndiqonda rha ayinoba nguye kaloku lo etsho ngobuso engathi i-visual representation yomoya omdaka but ke asikho lapho namhlanje guys. So kuthiwani ke ngoku xa kunje ngilo swine osuke lo mnye umntu ongamenzanga nto iseyibody shaming okanye siyam-attacker nathi xa sipointa out ezakhe i-factory faults because let's be honest asikho perfect sona kuqala esi simenxekazi.